Helo, Cym ydw i, ymgynghorydd recriwtio gyda Penodi, sef Gwasanaethau Recriwtio Cymraeg gyda gwahaniaeth. Ein bwriad ni yw i helpu fusnesau a sefydliadau yng Nghymru i datblygu gweithlu dwyieithog. Rydyn ni'n dyn bach yma yn Penodi, ond rydyn ni'n arbenigo yn yr hyn ni'n wneud. Felly, dewch gyda fi i gwrdd â'r tîm. Hi, my name is Ross O'Keefe and I'm the Managing Director of Goodson Thomas and Penodi. Catrin Taylor, cyfarwyddwr Goodson Thomas a Penodi. Steffan Jones, ymgynghorydd gyda Goodson Thomas a Penodi. Hi, I'm James and I'm the Associate Consultant with Goodson Thomas. Nawr bod chi wedi cwrdd â'r tîm, dyn ni dod at ein gilydd i roi fideo byr at ei gilydd gyda 5 awgrym a gobeithio bydd rhain yn helpu chi i ddenu a chadw staff dwyieithog gwych. Hyrwyddo twf gyrfa a iaith. Gallwch gynnig hyfforddiant iaith Gymraeg ynghyd â llwybrau gyrfa clir. Bydde cefnogi staff dwyieithog gyda mentoriaeth a datblygiad yn ffordd dda o ddenu a chadw I teyrngarwch. Yn yr un modd, bydde cynnig hyfforddiant a datblygiad I ddysgwyr Cymraeg I gynyddu hyder a'i sgiliau yn agor y drws ac yn denu grŵp o bobl hollol newydd. Be fair, be flexible and be inclusive. Flexible working arrangements, permanent contracts, sick and holiday pay and mental health support are just some of the benefits that you can offer that will go a long way in helping you retain your people. Gallwch chi adeiladu proffil eich busnes ac arddangos eich gwerthoedd fel cyflogwr drwy ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol. Byddai fideo byr o ddiwrnod y mywyd un o'ch staff yn helpu I ddenu dilynwyr organig ac hefyd yn helpu I ddenu staff dwyieithog drwy ddangos diwylliant eich busnes ac yr hyn y fedrwch chi gynnig. Pwynt rhif 4, beth I ni'n wneud yw datblygu partneriaethau gyda grwpiau cymunedol, prifysgolion, colegau, mentrau iaith ac yn y blaen, a gallwch chi wneud yr un peth mwyn cyrraedd pobl sydd yn edrych am waith. And number 5, create a positive culture. Welcome new hires warmly, build a supportive workplace, reward bilingual contributions, celebrate achievements and use tech to streamline work. Perks such as these and good communication skills ensure staff feel valued from the outset.